Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi dengan gua Kang HS ya. Oke, kali ini kita mau bikin video pure sound dari ZX25R Knalpot Toce ya. Ini dia knalpot ya guys, agak gelap ya. Karena kemarin ada permintaan dari beberapa subscriber minta dibuatkan video pure sound dari ZX25R pakai knalpot Toce ya. Insya Allah sekarang kita mau bikin videonya. Dan kemarin juga ada yang minta gue lepas spion. Oke, gue turutin ya. Gue lepas spion di video ini. Oke, gue panasin dulu motornya guys. Nanti kita lanjut aja pada saat kita di jalan ya, mendengarkan suara dari knalpot Toce ini guys. Jangan lupa subscribe dan nyalakan notifikasinya.